Anzanga, ndithu chothokoza chathu kwa Allah oyera wapamwamba kuti tizimupembedza mu ntchito zokondedwa kwa iye ndiye swala. Qala ta'ala, sungani swala zonse, makamaka swala yapakati, ndipo imani mwamantha kwa Mulungu Allah. Koma kodi mukudziwa anzanga kuti tingapemphere bwanji? Mosakayika, tisadapemphere tikuyenera tikonzekere zinthu zingapo. Mwa izo ndiye kupanga udhu, kuvala zovala za ukhondo, kuyima pamalo a ukhondo ndi kuyang'ana ku kibla, ndi kutsimikiza mu mtima mwanga zoti ndikuswali. Kenako ndimanyamula manja anga mpaka kumakhutu ndi kunena mawu omukweza Allah akuti Allahu Akbar. Kenako ndimayika dzanja lamanja pamwamba pa dzanja lamanzere pamwamba pa chidali ndi kuwerenga Fatiha ndi ina yomwe yafewa mu Qur'an. Ndimayalama ndi kunena Allahu Akbar, ndipo ndimati Subhana Rabbiyal Azim katatu. Kenako ndimayalamuka ndi kuyima mowongoka ndi kunena kuti Sami'a Allahu liman hamida Rabbana walakal hamd. Kenako ndimagwetsa nkhope pansi ndi kunena Subhana Rabbiyal A'la katatu. Kenako ndimakhala tsonga momukweza Allah ndi kunena mawu akuti Rabbi ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Kenako ndimayimirira muraka yachiwiri ndi kupanga zomwe ndidapanga muraka yoyamba zonse. Koma pambuyo pa sajida yachiwiri ndimakhala ndi kunena atashahudu yonse kumaliza. Ndimatembenukira kumanja ndi kunena salamu motere: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndi kutembenukira kumanzere kunena mawu omwewa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Swalayo ikakhala ya raka zitatu ngati magharib, ndimayima pambuyo pa atashahud kupanga raka yachitatu ndi kuwerenga Fatiha yokha basi. Kenako ndimayalama ndi kugwetsa nkhope pansi kukapanga atashahud yomaliza, kapena ndimayima kupanga raka yachinayi ngati swalayo ndi ya maraka anayi ngati isha. Ndimakhala ndikunena atashahudu yonse yokwana. Kenako ndimapanga salamu chakumanja motere: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kumanzere motere: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pamenepo timakhala kuti tapanga swala kwa Allah yeniyeni. Allah atilandire ife ndi inu nomwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.